Continuemos con el ejercicio 6. Paso a leer el enunciado. Usando las reglas de derivación, halle las derivadas de las siguientes funciones en su dominio de definición. El dominio de definición es el dominio en el que está definida la función sin imponer restricciones. Por ejemplo, la función e no tendrá dominio en x igual 0, pues 1 sobre 0 no existe. A partir de ahora, ya no usaremos el cociente incremental para resolver las derivadas. Aplicaremos las reglas de derivación. Notarán que resultarán muy útiles para funciones muy complejas, como por ejemplo funciones de este estilo. Comencemos con el ítem A. En el ítem A nos entregan una función y al observarla vemos que se compone de suma de funciones. Tenemos una x al cubo, una x al cuadrado y seno de x. Las derivadas de estas funciones las conocemos. Por lo tanto, nos conviene aplicar aquí la regla de los sumandos. ¿Qué dice la regla de los sumandos? Dice que si yo tengo una función que se puede describir como una suma de funciones, acá está ejemplificado para 2, pero puede ser para un número infinito, la derivada de esa función será igual a la suma de las derivadas de las funciones que se están sumando. Entonces, ¿cómo quedaría nuestra función f de x? La derivada de f de x es aplicar la derivada a x al cubo más la derivada de x al cuadrado más la derivada del seno de x. Entonces lo que tengo que hacer es encontrar estas derivadas y reemplazar en esta ecuación. Pero antes, recordemos otra regla de derivación. Tenemos que, si una función se puede describir como a por x a la n, con a y n números constantes pertenecientes al conjunto de los reales, la derivada de esa función será igual a, la constante, por el exponente que teníamos anteriormente, por x elevado al exponente menos 1. Entonces, si nosotros aplicamos esta regla para resolver esta derivada y esta otra, nos queda que tenemos que bajar el 3 multiplicando, aquí lo tienen, y al 3 del exponente le tenemos que restar 1, como me indica la regla. Entonces, 3 menos 1 me queda 2. Y esta es la derivada de la primera función. Para la segunda, tengo que bajar el 2 multiplicando, y al 2, que tenía originalmente en el exponente, le tengo que restar 1. Entonces me queda 1, x elevado a la 1. Y aquí deben recordar, la derivada del seno de x es el coseno de x. Si no lo recuerdan, pueden deducirlo por el cociente incremental, pero es conveniente que la recuerden. Pasemos al ítem B. En el ítem B tenemos x al cuadrado multiplicando a un coseno de x. Entonces yo puedo ver a esta función como un producto de funciones, donde tengo a la función x al cuadrado multiplicando a la función coseno de x. Por lo tanto, voy a aplicar la regla del producto. La regla del producto me dice esto. Una función h de t, que se describe como producto de dos funciones, aquí sí es estrictamente dos funciones. Antes podíamos sumar infinitas funciones y la regla no falla. Pero aquí la regla es estrictamente para dos funciones que se están multiplicando, no para 3 ni para 4. Me dice que su derivada se compone de la derivada de la primera función por la segunda sin derivar. Ven que a g de t no la estoy derivando. Más la primera sin derivar por la segunda derivada. Acá a g de t sí que la estoy derivando. Entonces, ¿cómo me quedaría mi función f de x? Me queda la derivada de f de x es igual a la derivada de la primera función por la segunda sin derivar más la primera sin derivar por la segunda derivada. Entonces, lo que tengo que encontrar es la derivada del coseno de x
y la derivada de x al cuadrado. Como vimos anteriormente, la derivada de x al cuadrado por esta regla es 2x. Y la derivada del coseno de x es menos seno de x. Entonces, reemplazando, obtenemos lo siguiente. 2x por coseno de x, que coseno de x, si no recuerdan, es la segunda función, menos x al cuadrado por seno de x. Recuerden que la derivada del coseno de x es menos seno de x. Por eso se me cambia el signo. Tenía un más, pasa a menos. Pasemos a resolver el ítem C. En el ítem C tengo la función f de x igual 3 por seno de x. Ahora, yo sé que la derivada del seno de x es coseno de x. Pero ¿cuál será la derivada de 3 seno de x? Entonces, lo que puedo hacer es aplicar la regla del producto, considerando que el 3 es una función que está multiplicando al seno de x, una función igualada a una constante. Es decir, para cualquier variable independiente, la función siempre entrega el mismo valor, que es 3. Aplicando la regla del producto, la función me queda de esta manera. La derivada de 3 por el seno de x, que está sin derivar, más 3 por la derivada del seno de x. Entonces, yo sé que la derivada de una constante, por el ejercicio 2, recuerden que lo demostramos, es siempre 0. Por lo tanto, este término se me va a 0. Y la derivada de seno de x, por memoria, sé que es coseno de x. Por lo tanto, este término se transforma en 3 por coseno de x. Y eso es lo que tenemos acá. Y ya quedó resuelto. Cada vez que tengan una constante multiplicando a una función en términos de x, la constante pueden obviarla y derivar a la función. Pasemos al ítem D. Tenemos f de x igual a x por logaritmo natural de x. Entonces, nuevamente, lo que observo es un producto entre dos funciones. Puedo suponer que x es una de ellas y que el logaritmo natural de x es la segunda función. Aplicando la regla del producto, obtengo que la derivada de f es igual a la derivada de x por el logaritmo natural de x sin derivar, más x sin derivar por la derivada del logaritmo natural de x. Yo sé que la derivada de x es 1. Por lo tanto, este término me queda logaritmo natural de x. Y también sé que la derivada del logaritmo natural de x es 1 sobre x. Entonces, la x que está multiplicando se simplifica con la x que está en el cociente. Y queda este término resumido en 1. Esta es la derivada de la función. Recuerden que la derivada de x y la derivada del logaritmo natural de x salen por reglas de derivación, si es que no las recuerdan, al haber resolvido el cociente incremental. También quiero aclarar que las reglas de derivación se deducen de haber aplicado el cociente incremental a funciones expresadas de manera genérica. Es decir, cuando aplicamos las reglas de derivación para derivar una función, en el fondo lo que estamos haciendo es usar el cociente incremental. Pasemos al ejercicio E. En el ejercicio E tengo f de x igual x a la quinta más 1 sobre x. Veo que hay un más, entonces me tiene que saltar que acá puedo utilizar la regla de los sumandos. ¿Qué me dice la regla de los sumandos? Me dice que si tenés una función compuesta por suma de funciones, entonces su derivada tendrás que calcularla como la derivada de la primera función más la derivada de la segunda. Si existieran más funciones, pues entonces la secuencia sigue hasta la última. La derivada de f de x queda entonces descrita de la siguiente forma. Es la derivada de x a la quinta más la derivada de 1 sobre x. Aquí conviene utilizar esta regla. A partir de ahora, a esta regla la llamaremos
regla del exponente, simplemente para ponerle un nombre y hacer referencia a ella cada vez que sea necesario. Entonces, la regla del exponente me dice que si quiero derivar x a la quinta, tengo que bajar el 5 multiplicando y al 5 del exponente restarle 1. Por lo tanto queda 5 por x a la cuarta. Y la derivada de 1 sobre x la puedo transformar en x a la menos 1. Pero ¿qué ocurre si no me acuerdo de ese cambio que es tan útil? Pues al transformarla en x a la menos 1 puedo utilizar la regla del exponente. Si no se me ocurre, puedo ver a esta función como 1 sobre x y aplicar la regla del cociente. La regla del cociente es esto que ven aquí. Dice que si una función h de t se compone de un cociente entre funciones, entonces su derivada será derivar la función del numerador por la función del denominador sin derivar menos la función del numerador sin derivar por la función del denominador derivada. Todo eso sobre la función del denominador al cuadrado. Aquí, como f de t o f de x, estoy considerando a una constante, que está aquí como un 1. Por lo tanto, la derivada de 1 sobre x es la derivada de la constante por lo de abajo sin derivar menos lo de arriba sin derivar por la derivada de lo de abajo sobre lo de abajo al cuadrado. Y me queda que la derivada de 1 sobre x es menos 1 sobre x al cuadrado. Esto lo reemplazo en mi ecuación y me termina quedando esto. Pasemos al ítem f. En el ítem f me dan una función compuesta por una suma de funciones. A medida que hagan los ejercicios, ver cómo está compuesta f, ya sea si es por una suma, por una división, por una composición o por lo que fuere, va a ser muy sencillo. Esto se obtiene con la práctica. Entonces, la regla de la suma para derivadas me dice que la derivada de la función va a ser igual a la suma de las derivadas de cada una de las funciones. Me queda de esta forma escrita. La derivada de f de x es igual a la derivada de e a la x más la derivada del logaritmo natural de x. Yo sé que la derivada de e a la x es igual a e a la x. Esa derivada es demasiado sencilla y se puede recordar fácilmente. Y la derivada del logaritmo natural de x es 1 sobre x. También es muy sencilla y se la puede recordar fácilmente. Si no me acuerdo la derivada del logaritmo natural de x, puedo utilizar la regla del logaritmo. ¿Qué me dice la regla del logaritmo? Me dice lo siguiente. Si tengo una función escrita como logaritmo de una base cualquiera a la que llaman a de x, entonces su derivada será 1 sobre x por el logaritmo natural de esa base. No importa si este logaritmo es natural o no lo es. Acá siempre voy a aplicar el logaritmo natural de la base. En este caso particular, la base es e. Por lo tanto, el logaritmo natural de e me da 1 y por eso me queda simplemente x en el denominador. Aquí lo tienen. La derivada del logaritmo natural de x es igual a 1 sobre x por el logaritmo natural de e, que me da 1. Esto da 1. Pasemos al ítem g. En el ítem g tengo una suma de funciones, así que voy a aplicar la regla de la suma. Me queda entonces que la derivada de f es igual a derivar el primer término más la derivada del segundo término. Perfecto, pero ¿cuál es la derivada de x por seno a la x? Yo conozco la derivada de x y conozco la derivada del seno de x, pero no la derivada del producto. Aquí tengo que aplicar otra regla. Tengo que aplicar la regla del producto, pues observo que hay dos funciones que se están multiplicando. Para resolver esta derivada, voy a considerar a x como una función y al seno de x como otra función. Entonces me queda, por regla del producto, esta expresión que dice
la derivada de lo primero, que es x, por lo segundo sin derivar, más lo primero sin derivar por la derivada de lo segundo, que es seno de x. Ahora sí puedo resolver esta derivada, porque yo conozco la derivada de x y conozco la derivada del seno de x. Esto me queda entonces que su derivada es seno de x más x por coseno de x. Recuerden que la derivada del seno de x es coseno de x y que la derivada de x es 1. ¿Por qué la derivada de x es 1? Porque yo bajo el 1 multiplicando y a ese 1 le tengo que restar 1 por regla del exponente. Entonces me queda x elevado a la 0, eso también es 1. 1 por 1, 1. 1 por seno de x, seno de x. Ahora toca derivar esta segunda parte, que al igual que la anterior, se la puede ver como un producto, pues yo no conozco la derivada de e a la x por coseno de x, pero sí conozco la derivada de e a la x y la derivada de coseno de x. Aquí lo ven expresado. La derivada de este término es la derivada de lo primero por lo segundo sin derivar, más lo primero sin derivar por lo segundo derivado. La derivada de e a la x es, como dijimos, e a la x, y la derivada del coseno de x es menos seno de x. Reemplazando obtengo la siguiente expresión. Ahora, tengo estas derivadas. Lo que me queda es reemplazar en la ecuación original. Y obtenemos esto de abajo. Aquí pueden ordenar un poco, sacar factor común e a la x, pero con esto sería ya suficiente. Pasemos al ítem h. En el ítem h tengo una función descrita como un cociente de funciones. Es muy fácil verlo. Acá arriba tengo el seno de x y abajo tengo x. Así que voy a aplicar la regla para cocientes. ¿Qué me dice la regla para cocientes? Me dice que si tengo una función descrita como un cociente de funciones, para derivarla voy a tener que hacer la derivada de lo de arriba por lo de abajo sin derivar, menos lo de arriba sin derivar por lo de abajo derivado. Dividido todo eso por lo de abajo al cuadrado, sin derivar. Entonces, aplicando la regla del cociente para mi función particular, obtengo la siguiente expresión. Yo conozco la derivada del seno de x y conozco la derivada de x. Así que lo que tengo que hacer es reemplazarlo. La derivada del seno de x, como ya dijimos, es coseno de x y la derivada de x es 1. Y ahí terminó el ejercicio. Pasemos al ítem y. En el ítem y me dan f de x igual a tangente de x. Pero la tangente de x jamás la he trabajado. Entonces, lo que me conviene hacer es expresar a la tangente de x como el cociente entre seno de x y coseno de x. Es decir, transformo algo que me parece desconocido en algo que yo sí sé derivar. A esto lo puedo ver como un cociente de funciones, entonces aplico la regla del cociente. Me queda la derivada de lo de arriba por lo de abajo sin derivar, menos lo de arriba sin derivar por la derivada de lo de abajo, sobre lo de abajo al cuadrado, sin derivar. Yo sé cuál es la derivada del seno de x, cuál es la derivada del coseno de x, entonces simplemente reemplazo en esta ecuación y me queda coseno de x al cuadrado más seno de x al cuadrado. Esta relación coseno de x al cuadrado más seno de x al cuadrado es siempre igual a 1. Es una relación muy utilizada y si no la recuerdan o nunca la han visto, deberán asimilarla para el futuro. Abajo me queda coseno de x al cuadrado tal como está. Esta manera de convertir la tangente de x en seno de x sobre coseno de x se deduce de las reglas trigonométricas que vieron en secundaria para triángulos rectángulos. Se los dejo de tarea. Pasemos al ítem j. En el ítem j nos muestran una función que claramente se escribe como un producto de funciones. Tengo por un lado x más 2 por x al cuadrado más 1 por el logaritmo natural de x. Bueno, acá estoy tentado a usar la regla del producto,
Pero la regla del producto me la enseñaron para dos funciones que se están multiplicando. Sin embargo, acá veo que hay tres funciones. Entonces, lo que tengo que hacer es expresar a una de ellas, a una de las funciones, como un producto entre dos funciones. Yo sé cuál es la derivada del logaritmo natural de x, así que esta función no la voy a agrupar con otra función. Voy a considerar al producto x más 2 por x al cuadrado más 1 como una de las dos funciones que se están multiplicando. Entonces, la regla me dice que derive lo primero, es decir, x más 2 por x al cuadrado más 1, por lo segundo sin derivar, que es logaritmo natural de x, más lo primero sin derivar, que es x más 2 por x al cuadrado más 1, por la derivada de lo segundo. Acá me convino no juntar al logaritmo natural de x con otra función porque habría tenido que esforzarme un poco más para resolver su derivada. Sin embargo, se puede considerar a esta función x más 2 como la primera función y al producto x al cuadrado más 1 por logaritmo natural de x como la segunda función. Van a obtener exactamente lo mismo. Así que vamos a transformar a la función f de x como un producto de dos funciones. Aquí lo tienen. Tengo, por un lado, el logaritmo natural de x multiplicando a todo lo que está encerrado entre paréntesis. Y esto que está encerrado entre paréntesis es justamente el producto entre x más 2 por x al cuadrado más 1. La regla de la cadena me indica que la expresión a resolver es esta. Tengo como incógnita la derivada del logaritmo natural de x y, por otro lado, la derivada de este polinomio de grado 3. Empecemos a resolver este polinomio. Este polinomio veo que se puede expresar como una suma de funciones. Entonces voy a aplicar la regla de la suma. Voy a considerar a cada uno de estos términos como una función particular. Y como veo que tienen la pinta de a por x a la n, voy a aplicar la regla del exponente, que me dice que la derivada es igual a el factor a por el exponente por x elevado al exponente menos 1. Entonces, acá tengo que bajar el 3 multiplicando y a ese 3 le tengo que restar 1, que me va a quedar 2. A esta voy a tener que bajar el 2 multiplicando, se va a multiplicar con el 2 que tenía de factor, y a este 2 le tengo que restar 1, por lo tanto me va a quedar 1 como exponente. La derivada de x, ya la conocemos, es 1, y la derivada de una constante es 0. Y eso es lo que ven aquí. La derivada de x al cubo es 3 por x al cuadrado, la derivada de 2x al cuadrado es 4x, la derivada de x es 1 y la derivada de 2 es 0. Por lo tanto, la derivada de f de x me queda descrita de la siguiente manera. En el ítem K tenemos f de x igual a x por logaritmo natural de x sobre x al cuadrado más 1. Veo que hay un cociente, me pregunto si es un cociente de funciones y noto que sí, que arriba tengo una función y abajo tengo otra. Así que voy a aplicar la regla del cociente. Es así de fácil la mentalidad que deben tener para resolver estos ejercicios. Tienen que ver a la función y distinguir si hay una suma, si hay un cociente, si hay un producto, si hay una composición y aplicar la regla que corresponde. Aplico entonces la regla del cociente. La derivada de lo de arriba por lo de abajo sin derivar. Lo de abajo es x al cuadrado más 1. Menos lo de arriba sin derivar, que es x por logaritmo natural de x. Por la derivada de lo de abajo, que es la derivada de x al cuadrado más 1. Todo eso sobre lo de abajo sin derivar al cuadrado. Así que lo que tengo en esta ecuación es de incógnita la derivada de x por el logaritmo natural de x y
la derivada de x al cuadrado más 1. Así que ahora mi trabajo será encontrar esas derivadas. Para la primera, puedo expresar un producto entre funciones. X está multiplicando el logaritmo natural de x. Entonces, la derivada de todo esto va a ser igual a la derivada de lo primero por lo segundo sin derivar, más lo primero sin derivar por la derivada de lo segundo. Es exactamente lo que ven aquí. La derivada de lo primero es 1, porque la función es x, por logaritmo natural de x, más x por la derivada de logaritmo natural de x, que es 1 sobre x. Me queda entonces logaritmo natural de x más 1. Para lo segundo puedo ver que hay una suma. Entonces eso me da la pauta para resolver esta derivada por medio de la regla de la suma, considerando a x al cuadrado como una función y a 1 como otra función. Y lo que obtengo es esto. La derivada de x al cuadrado más 1 será igual a la derivada de x al cuadrado más la derivada de 1. Por regla del exponente, la derivada de x al cuadrado es 2x y por otro lado tengo que la derivada de 1 es 0. Por lo tanto me queda 2x. Entonces ya encontré mis incógnitas, paso a reemplazar en la ecuación original. Y obtengo lo siguiente. Y con esto ya estaría el ejercicio. Pueden realizar distributiva o lo que fuere para simplificar un poco más, pero con esto ya estaría resuelto el ejercicio. En el ítem L tengo a una función escrita como un logaritmo de una base que no conozco, a la que llamo a, y en el argumento del logaritmo tengo a una x. Entonces, esto me da la pauta para utilizar la regla de los logaritmos. La regla me dice que si tengo una función escrita como el logaritmo de x con base a, entonces su derivada será 1 sobre x por el logaritmo natural de esa base a la que llamé a. Por lo tanto, la derivada de f de x será justamente lo que la regla me está indicando. 1 sobre x por el logaritmo natural de a. No importa que esto no sea el logaritmo natural, siempre aquí voy a tener que usar el logaritmo natural. Entonces, pasemos al m. En el m es claro lo que estoy viendo. Estoy viendo una suma de funciones. Por lo tanto, voy a aplicar la regla de la suma, que me dice que la derivada de la función va a ser igual a la derivada de cada una de las funciones sumadas. Lo ven acá escrito. Pero acá conviene hacer otra cosa más. Vean que tengo diferentes cocientes en cada una de las funciones. Pero lo que tengo arriba siempre es una constante. Y lo que tengo abajo es algo del tipo a por x a la n. Esto sería 1 por x a la 1 medio. Entonces, acá me conviene utilizar la regla del exponente. Reconvertimos a estas funciones 1 sobre x como x a la menos 1, 2 sobre x al cuadrado como 2 por x a la menos 2 y 3 sobre raíz de x como 3 por x a la menos 1 medio. Aplicando la regla del exponente que ven aquí, tengo que la derivada de f de x es igual a menos 1 por x a la menos 2. Recuerden que el exponente se le tiene que restar 1, como está escrito acá. Si el exponente era negativo, pues entonces será aún más negativo. Por eso paso de menos 1 a menos 2. Paso de menos 2 a menos 3 y paso de menos 1 medio a menos 3 medios. En cada uno de los casos he bajado el exponente multiplicando y cuando bajo el exponente lo bajo con su signo. Si es negativo, pues baja como negativo. Si es positivo, bajará como positivo. Aquí se bajó el exponente multiplicando y lo que ven aquí es menos 1. Acá también se bajó el exponente multiplicando este 2. Entonces me queda menos 4. Acá también se bajó multiplicando. Menos 1 medio por 3.
me queda menos 3 medios. Y ahí terminó el ítem M. Pasemos al N. En el N, lo que observo es un cociente de funciones. Entonces, me conviene aplicar la regla del cociente. Aquí la ven escrita. Mi función de arriba es seno de x menos coseno de x y mi función de abajo es seno de x más coseno de x. La regla del cociente la van a tener que memorizar. Es un poco larga, pero repítanla mientras viajan en colectivo o mientras están desayunando, pero es algo que se memoriza, no se deduce. Aplicando la regla del cociente a esta función, obtengo la siguiente. La derivada de lo de arriba, la ven escrita acá, por lo de abajo sin derivar, está escrito aquí, menos lo de arriba sin derivar, está escrito acá, por la derivada de lo de abajo, sobre lo de abajo sin derivar. Entonces, mis incógnitas nuevamente son la derivada de seno de x menos coseno de x y la derivada de seno de x más coseno de x. Acá lo que observo es una suma de funciones y a esto lo puedo ver también como una suma de funciones, considerando a seno de x más menos coseno de x. Por lo tanto, aquí va a convenir utilizar la regla para sumandos. Me queda la primera derivada de seno de x menos coseno de x será la derivada del seno de x, que es coseno de x, más la derivada de menos coseno de x, que es más seno de x. Recuerden que la derivada del coseno de x es menos seno de x. Ese menos se cancela con este otro menos y me termina quedando un más. Y ahora pasemos a derivar esto otro. La derivada de seno de x más coseno de x es derivar lo primero, que es seno de x, obtengo coseno de x. Y lo segundo, derivar coseno de x, me entrega menos seno de x. Reemplazando, llego a esta expresión. Pueden practicar distributivas, seguramente se les cancelará varias cosas. Recuerden que una relación muy común es considerar al seno de x al cuadrado más el coseno de x al cuadrado igual a 1. Entonces, seguramente acá surgirá esa relación y les será muy útil. Por ejemplo, acá abajo. Acá abajo, si realizan distributiva, aparece. Pasemos al ítem N. Tenemos una función f de x igual a x a la 1/3. Esto sería raíz cúbica de x, pero expresada como un exponente, por logaritmo natural de x. Entonces, lo que veo es un producto entre funciones, donde una de las funciones es x a la 1/3 y la otra es logaritmo natural de x. Expreso, por lo tanto, la regla para productos. Si la función se compone como un producto entre dos funciones, y solo dos, la derivada será la derivada de la primera función por la segunda sin derivar más la primera sin derivar por la derivada de lo segundo. Por lo tanto, la expresión me queda de la siguiente manera. La derivada de x a la 1/3 por logaritmo natural de x más x a la 1/3 por la derivada del logaritmo natural de x. Recuerden que esta anotación de encerrar a la función entre paréntesis y añadirle un apóstrofe significa que estoy derivando todo lo que está dentro del paréntesis. Entonces, la derivada de x a la 1/3 por regla del exponente me queda la siguiente expresión. Recuerden que estoy bajando el 1/3 multiplicando y a este 1/3 le estoy restando 1. Por lo tanto, me queda menos 2/3. Y la derivada del logaritmo natural de x, la vieron tantas veces que de seguro ya la recuerdan, es 1 sobre x. Reemplazando, obtengo la siguiente expresión. Nuevamente pueden simplificar un poco
Aquí en este término no, pero acá sí. Les va a quedar x elevado a 1/3 menos 1. Pasemos al ítem O. En el ítem O me entregan una función que está compuesta por una resta de funciones. Pero a esta resta yo sé que la puedo ver como una suma y por lo tanto puedo aplicar la regla para sumandos, considerando que la segunda función no es logaritmo natural de a por logaritmo de x, sino que es menos logaritmo natural de a por logaritmo de x. Es lo que ven aquí. La derivada de f, aquí el x se me fue hacia arriba, debería estar abajo. La derivada de f es la derivada de lo primero más la derivada de la segunda función. Y noten que a la segunda función le he añadido el menos. Derivando esto primero, veo que tengo el logaritmo natural de x por el logaritmo de base a de x. Entonces, esto es un producto de dos funciones. Aplico la regla del producto. ¿Qué me dice la regla del producto? Que la derivada de la función es igual a la derivada de lo primero. Lo primero que es logaritmo natural de x por lo segundo sin derivar. Lo segundo es logaritmo de x con base a más lo primero sin derivar. Lo primero de vuelta es logaritmo natural de x por la derivada de lo segundo. La derivada de lo segundo es la derivada del logaritmo de x con base a. Por lo tanto, esto es a lo que llego. Este 1 sobre x viene de derivar al logaritmo natural de x por la segunda función sin derivar más la primera función sin derivar por la derivada de lo segundo. Recuerden que la derivada del logaritmo de x de cualquier base es igual a 1 sobre x por el logaritmo natural de esa base. Y por último me queda derivar esta otra expresión. Pero fíjense que el logaritmo natural de a es una constante, porque a es un número. Entonces, esa constante sale como factor común en el cociente incremental. Por lo tanto, lo único que tengo que derivar es el logaritmo de x con base a. Luego de derivar eso, la constante vuelve multiplicando. La derivada entonces de esta expresión me queda que es menos logaritmo natural de a por la derivada, ¿sí? La derivada de logaritmo de x con base a, que es todo esto. Simplificando logaritmo natural de a con logaritmo natural de a me queda menos 1 sobre x. Reemplazando en la ecuación llego a esta otra expresión y ahí terminó el ejercicio. Pasemos al ítem P. En el ítem P me dicen que f de x es esta función. Yo ni siquiera sé cómo se pronuncia, pero eso no importa, porque me dicen que esta función es igual a e a la x más e a la menos x sobre 2. La derivada de esta función seguramente aparecerá en tablas, pero teniendo esta relación no es necesario trabajar con ella. Ahora, a esto lo puedo ver de la siguiente manera. Lo puedo ver como una suma de fracciones. Esto me va a facilitar bastante la resolución de la derivada, porque de no hacerlo tendría que considerar a esto como un cociente y aplicar la regla del cociente. Y la regla del cociente es mucho más elaborada que la regla de la suma, que es lo que ahora puedo utilizar, ya que esta fracción se está sumando con esta fracción y ambas las puedo considerar como funciones. Aplicando la regla de la suma, entonces me queda que la derivada de f de x es igual a la suma de las derivadas de las funciones que se están sumando. Ahora, la derivada de e a la x sobre 2, recuerden que este 2 puede salir como un medio de la derivada del cociente incremental. Por lo tanto, vuelve después de derivar a la función multiplicando. Así que la derivada de e a la x es lo único que yo tengo que calcular. La derivada de e a la x es e a la x. Luego el 1 medio regresa
multiplicando y me queda e a la x sobre 2. Acá, ¿qué es lo que veo? Veo que no es e a la x, es e a la menos x. Por lo tanto, tengo que seguir trabajando en ello. La función, la derivada de e a la menos x no es e a la menos x. Eso solo funciona con e a la x. Este menos me obliga a ver a esta función como una composición de funciones. Entonces voy a tener que utilizar la regla de la cadena. La regla de la cadena, si mal no recuerdan, me dice que si tengo una función escrita como una composición de funciones, entonces su derivada será la derivada de la composición. Y derivar la composición es derivar a f considerando a x de t como una variable independiente, cosa que no lo es, pues la variable independiente aquí, en este ejemplo, es t, y luego a eso multiplícalo por la derivada de x de t. Ahí sí está considerando a t como una variable independiente. Pero en mi ejemplo particular, ¿quién sería esa función que compone a la otra? Pues entonces, menos x la considero como una función de g de x, por ejemplo. Entonces obtengo que la derivada de esto lo puedo ver como la derivada de e a la g de x sobre 2 por la derivada de gx. ¿Pero quién es gx? Gx es menos x. Entonces así es como he expresado la composición, suponiendo que esta menos x es una función de g de x. Ahora la regla de la cadena me dice que a todo esto debo derivarlo considerando a g de x como una variable independiente, cosa que no lo es. Pero a la regla eso no le importa. Me pide que lo haga de esta manera y de esta manera lo voy a hacer. Entonces, ¿qué obtengo? Si g de x es una variable independiente, entonces su derivada será e a la g de x. Y el 1/2 vuelve multiplicando. Por eso me queda sobre 2. Pero reemplazando g de x, obtengo que la derivada es e a la menos x sobre 2. No confundir esta expresión con esta otra. Esta expresión es esta. Y aquí se está considerando a g de x como variable independiente. Aquí no se lo está haciendo. Aquí se está considerando a x como variable independiente. Entonces, la derivada de menos x es menos 1 por la regla del exponente. Lo que hago ahora es pasar a reemplazar. Donde dice derivada de menos x, pongo menos 1. Donde dice la derivada de e a la g de x sobre 2, pongo e a la menos x sobre 2. Esto me termina dando lo siguiente, menos e a la menos x sobre 2. Paso a reemplazar en la ecuación original el resultado que obtuve para esta derivada y llego a esta expresión. Ahí terminó el ítem P. Pasemos al ítem Q. En el ítem Q tengo que la función f de x puedo expresarla como e a la x menos e a la menos x sobre 2. Y al igual que antes, puedo ver a esto como una suma de fracciones. En lugar de aplicar la regla del cociente para esta expresión, voy a aplicar la regla de la suma para esta otra y me voy a facilitar de esa manera la vida. Entonces tengo que la función h de t se compone como una suma de funciones y su derivada es, por regla de la suma, la derivada de la primera más la derivada de la segunda. Aquí mi función es f de x, por lo tanto, la derivada será la derivada de e a la x sobre 2 más la derivada de menos e a la menos x sobre 2. La derivada de esta, ya la vimos, es la misma, e a la x sobre 2, y ahora hay que derivar esto. Pero a esto lo tengo que ver nuevamente como una composición. Entonces recordemos la regla de la cadena.
Nuevamente considero a menos x como la función g de x y obtengo que la derivada de menos e a la menos x sobre 2 es igual a derivar menos e a la menos x considerando a menos x como una variable independiente, todo esto sobre 2, por la derivada de menos x, y aquí estoy considerando a x únicamente como variable independiente. Entonces la derivada de esto queda escrita aquí como menos e a la menos x sobre 2. Porque si yo considero a menos x como variable independiente, entonces estoy en este caso. Y recordemos que los números que están multiplicando pueden salir de factor común en el cociente incremental y luego volver multiplicando cuando se ha hecho ya la derivada. Derivando menos x, obtengo menos 1 y reemplazo. Y llego a esta expresión. La derivada de x es igual a e a la x sobre 2 más e a la menos x sobre 2. Con esto se termina el ejercicio 6. Espero que haya sido de su agrado. Si tienen dudas, vuelvan a ver el video. Y si las dudas persisten, dejen sus preguntas en la caja de comentarios. Hasta luego.